A kei te irāmutu, Āio, tēnā rawa atu koe. Tēnā, whakamārama atu ki te iwi, he aha rā te kaupapa o tēnei whakaari nei e kīia nei ko Ki Tua o Te Ārai? Ko te kiko o tō mātou whakaari ko te orokohangatanga o tō tātou kura, o Manutiki, me te whanaketanga mai i ngā rā o mua ki tēnei wā. Ā, ko ta tino ia, he whakatairanga, he whakaatu i ngā, i te hītoria o te kura, nō te tīmatanga o te kura tae noa ki tēnei wā, ka mutu, he, he whakanui, he whakanui i ērā wā, ā, ka mutu kua huri mātou ki te kura-ā-iwi nā kua hiahia whakaatu atu i te whanaketanga, te tau 1885 tae noa ki te 2023 e noho nei tātou. So what can we expect to see in this play? Um, just the history of our school in the art of dance and all that. Mm. Lots of dance I believe too, eh? What kind of dancing? He aha ngā momo kanikani ka kitea e tātou i te whakaari nei? Uh, kei roto rā te hākina, te paikitiporo, te maypole. He uh, āhua pērā ki te High School Musical, just, um, ka whakamahi uh, o mātou kaiako kia whakaako i a rātou i ngā pūkenga pai ki te poro me te whakahaere te kanikani i te wā ōrite. Ka kite e rātou ka hoki kōmuri ngā whakaaro, oh yeah, ai, pērā rawatia. Ā, me te huringa o te tai pēnei ko ngā ingoa, inā nei horapa nei ngā ingoa Māori i roto i a tātou tamariki, so koira tētahi pito o ā, te whakaaturanga nui nei. Kāti, he aha ngā wāhanga pai ki a koe o tēnei whakaari? What's your favourite parts? Ki au ko te maypole, nā te mea kei roto rā ahau, um, engari he tino pai hoki te kanikani o mātou tuakana, tō rātou waltz dance, me te mea pai ki te poro. See, I think of maypole and I think of waltzing, he momo kanikani tawhito rawa atu, wērā momo kanikani nē. It's not something that you did at kura, maypole and waltzing, you're all, all into, he ana momo kanikani, the flossing and ērā momo nē. So how hard was it to learn those kanikani? Um, it was very hard because obviously we haven't done it anything like that before from our school. Katoa tēnei whakaari he, he, he reo Māori te katoa? Kao, i te mea i te orokohanga o to tātou kura i Pākehā i te tuatahi, nō reira kei te whakaatu i te huringa o te taera. Ai, i, ko te ingoa o to mātou kura o mua ko Te Arai Native School, engari ko Panoni ki Manutiki, kei te whakaatu i ngā momo tapuwae kua kokia e mātou i roto i ngā tau. Āe, he reo rua, he reo rua, ā, kia mārama ā ngā kaimātakitaki he aha tā mātou e tuitui nei, ā, ka mutu i pērā, i pērā i te tīmatanga o te kura ko te reo Pākehā te reo matua, ināianei kua huri te tai, ko te reo Māori e rere nei, e hīngarungaru nei, e wharenga nei.